Yesu, ndaangc Yesu nzuonx tin-dorngh oc, ninh duqv jiu i diuh leiz bun mbuo, ninh nyei sai-gorx mbuo yaac ih hnoi bun taux mbuo. Yesu jiu ninh nyei i diuh leiz bun mbuo, Giduc mienh oix zuqc ei jienv zoux. Naaiv se longc jienv haic oc. I diuh leiz mbuo zuqc ei jienv zoux. Ndaangc ninh nzuonx tin-dorngh ninh gorngv mbuox sai-gorx mbuo, hnangv naaic meih mbuo zuqc njaaux, meih mbuo zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz oc. Matv^taai 28 zaang 19 yiemc wuov ninh hnangv nor gorngv mbuox sai-gorx mbuo. Ih hnoi mbuo yaac ei jienv ninh nyei lingc zoux oc, ei jienv ninh nyei leiz zoux. Da'yietv diuh se wuov, dauh dauh sienx Yesu nyei mienh oix zuqc jiex wuom nyei leiz, mv baac yietc seix mienh jiex duqv nzunc wuom nyei leiz hnangv oc. Yietc seix mienh jiex duqv nzunc hnangv. Se gorngv dongh mbuo jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc wuov oc, wuov norm ziangh hoc wuov, mbuo maiv hiuv duqv haaix nyungc. Mienh gorngv jiex wuom nyei leiz naaic mbuo la'guaih jiex hnangv wuov. Wuom leiz naaic haaix nyungc mbuo liemh mv hiuv oc, mv bei taux jiex wuom nyei eix leiz fai jiex wuom nyei jauv naaic zoux haaix nyungc oc. Nziex mbuo sienx Yesu daaih liuz naaic ninh jauv-louc mbuo zuqc zoux hnangv nyei. Dongh mbuo mv gaengh hiuv haaix nyungc wuov oc, mbuo la'guaih zoux hnangv. Fai hnangv fu'jueiv oc, fu'jueiv naaic meih zanc maaih ziex norm jiu-baang fu'jueiv duqv yietc hnyangx nyei dorngx hnyangx ninh mbuo guaih tengx fu'jueiv jiex leiz. Fu'jueiv jiex leiz naaic ninh mbuo liemh mv hiuv duqv gorngv jiex leiz naaic haaix nyungc. Maaih deix yaac hnangv nor zoux nyei, mv baac mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo benx domh mienh mv baac hnangv mbuo kuh jangv sienx siang daaih oc. Sienx siang daaih gorngv jiex leiz, ih hnoi sienx hitv dangh jiex leiz, maaih liemh mv hiuv duqv gorngv jiex leiz nyei eix leiz naaic haaix nyungc. Nor yiem mbuo hiuv duqv daaih, hoqc duqv daaih nor hiuv duqv gorngv, o, jiex leiz naaic oix zuqc hnangv haaix nor weic haaix diuc zuqc jiex leiz nor, mbuo ganh jiex nzunc leiz yaac duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo hiuv liuz wuov, mbuo hiuv liuz mbuo bei mbuo mengh baeqc jiex leiz nyei jauv liuz mbuo jiex liuz nor mbuo mv zuqc paanh pei nyei zuqc jiex nzunc leiz wuov. Jiex leiz naaic se mv maaih dorngc oc. Mv baac ei Ging-Sou nor, mbuo jiex leiz naaic mbuo zuqc hiuv ndaangc. Mbuo dingc hnyouv, mbuo gengh dingc hnyouv, yietc liuz yietc seix daic yie yaac gan Yesu, nangh yie yaac gan Yesu, daic ziemx njiec wuom se beiv taux mbuo nyei loz-maengc oc. Jiez sin se beiv taux siang-maengc. Ziemx njiec wuom se beiv taux mbuo caux Yesu juangc daic. Cuotv wuom se beiv taux Yesu, mbuo caux Yesu juangc nangh oc. Mv deix jauv-louc naaiv mbuo hoqc hiuv nzengc mi'aqv. Fin-saeng dorh jienv mbuo, njaaux jienv mbuo hoqc hiuv nzengc mi'aqv. Ndaangc mbuo jiex wuom nyei leiz oc, liuz mbuo cingx daaih jiex. Jiex liuz nor mbuo mv zuqc aengx jiex da'nyeic nzunc nyei. Ninh mbuo gorngv naaic hnangv nor oc. Mv zeiz, dorngc aqv. Mv zeiz hiuv Ging-Sou nor, hnangv naaic nor zuqc, hnangv naaic nor zuqc fin-saeng dauh haih jiex leiz naaic, 普通 jiu-baang doic haih jiex leiz. Naaiv mbuo yaac, naaic yietc dorngc Ging-Sou leiz aqv. Jiex, nor mbuo cingx daaih gorngv, nor mbuo cingx daaih gorngv mbuo zuqc doqc Ging-Sou liuz mbuo daaih hiuv duqv. Mbuo muangx mienh naaic mbuo mv hiuv, mbuo mv doqc naaic mbuo mv hiuv oc. Hnangv nor mbuo jiex leiz naaic mbuo baptize jiex leiz oc, jiex leiz naaic mbuo gengh zuqc ziemx muotv mingh. Mv zeiz wuov zorqv ga'naaiv mingh tiuv daaih fuqv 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 fuqv, mv zeiz naaic, mv zeiz jiex leiz. Jiex leiz mbuo hnangv nor oc. Da'yietv diuh mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh oix zuqc jiex wuom nyei leiz, mv baac yietc seix mienh jiex duqv nzunc hnangv. Da'nyeic diuh oix zuqc zanc-zanc juangc jienv nyanc singx hnaangx. Naaiv se i diuh leiz. Yesu, ndaangc Yesu mingh tin-dorngh ninh paaiv ninh sai-gorx mbuo zoux. Ih hnoi mbuo yaac oix zuqc zoux oc. Mv baac ih hnoi nyei jauv nor mbuo mv gorngv taux jiex leiz, jiex leiz mbuo jiex liuz oc. Dauh dauh jiex liuz leiz, mbuo hiuv nzengc ninh nyei leiz mi'aqv. Ih hnoi nyei kuv fienx se mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx nyei kuv fienx oc. Mbuo kungx gorngv taux wuov nyanc singx hnaangx nyei jauv oc. Mbuo zuqc jiex leiz naaic mbuo jiex liuz aqv. Mbuo mv zuqc gorngv taux naaic oc. Nor ndaangc mbuo mingh nor mbuo tov Singx Lingh dorh mbuo ih hnoi ih hitv oc, bun mbuo hnangv nor ih hnyouv taux mbuo nyanc singx hnaangx nyei eix leiz oc. Nor mbuo daux gaux. O yie mbuo zien hnamv longx zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo dorh ziec Ziouv yaac bun mbuo yietc zungv taux naaiv daaih, zaqc yie mbuo yaac oix gapv jienv zoux leiz-baaix. Ziouv aac, yie mbuo oix laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh. Ziouv guangc jienv tin-dorngh njang-laangc nyei dorngx njiec taux naaiv baamh gen daaih guoqv ziex nyungc nie-mbung, zoux ziex nyungc kuv sic bun mienh mborqv nyei mborqv, orqc ndiqv nyei ndiqv, daaih mingh ding ziepc nzaangc jaax se weic yie mbuo fiqv yie mbuo nyei zuiz. Ziouv, yie mbuo dorh ziec Ziouv, yaac Ziouv jiu bun yie mbuo nyei lingc, yie mbuo zuqc hnangv naaiv juangc jienv dauh dauh Giduc mienh juangc jienv nyanc singx hnaangx se weic jangx taux Ziouv nyei en. Ih hnoi yie mbuo yaac maaih nyanc singx hnaangx oix jangx taux Ziouv, yaac tov Singx Lingh ganh caux yie mbuo doqc yiem bun yie mbuo nzieqc nzingx nyei oc. Norm ziangh hoc yie mbuo oix juix bun Ziouv. Daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo se gorngv taux nyanc singx hnaangx oc. Hoc dauh se nyanc singx hnaangx oc. Mangc gaax mbuo nyanc singx hnaangx naaic hnangv haaix nor nyanc oc. Weic haaix diuc mbuo zuqc nyanc singx hnaangx oc. Yesu jiu bun mbuo nyei leiz oc. Naaiv se Yesu jiu bun mbuo nyei leiz oc. Mv zeiz haaix norm jiu-baang fai haaix guanh mienh oc, duqv dingc daaih nyanc singx hnaangx oc. Naaiv se mv zeiz, naaiv se Yesu ganh jiu bun mbuo nyei leiz, jiu bun sai-gorx mbuo. Liuz ih hnoi mbuo benx Yesu nyei mienh oc, mbuo benx Yesu Giduc mienh, mbuo ei jienv Yesu jiu bun mbuo nyei leiz naaiv oc, zoux oc. Yesu jiu da'nyeic diuh leiz bun mbuo zanc-zanc yiem mbuo yietc seix Giduc mienh nyei maengc. Naaiv diuh leiz se nyanc singx hnaangx oc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo Giduc mienh nyei maengc naaiv, gengh longc jienv haic bun mbuo Giduc mienh jangx taux fai houc Tin-Hungh longc Ziouv Yesu zoux nyei gong, siouc kouv taux daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo oix zuqc juangc jienv nyanc singx hnaangx weic jangx taux Ziouv Yesu nyei en-zingh oc. Mbuo ih hnoi mbuo nyanc singx hnaangx se weic naaiv, jangx taux Ziouv Yesu nyei en-zingh. Mbuo dauh dauh Giduc mienh jangx taux Ziouv Yesu ninh njiec baamh gen daaih yiem 30 lengh hnyangx oc, yiem jiez gorn taux setv mueiz, ninh se daaih weic mbuo oc, weic zoux nyei kuv sic. Yietc dauh maiv zuiz nyei mienh zoux norm kuv sic laengz daic weic mbuo oc, fiqv mbuo nyei zuiz, bun ninh nziaamv liouc cuotv fiqv mbuo nyei zuiz. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyanc nyei singx hnaangx se mbuo jangx taux naaiv norm en-zingh, jangx taux norm domh en-zingh oc. Weic naaiv norm en-zingh mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo nyei lingh wuonh oc mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo lingh wuonh oc mv zuqc daic se mv zeiz gorngv taux mbuo norm maengc oc. Mbuo norm maengc naaiv maiv gunv meih ndongc haaix guai oc, doctor fai meih doqc sou ndongc haaix hlang, ndongc haaix nzueic nyei mienh daaih zuqc daic nyei. Weic zuqc naaiv mbuo naaiv nie benx daaih hnangv oc. Taux mbuo nyei ziangh hoc mbuo jaauv nzuonx nie, mbuo zuqc daic nyei. Mbuo gorngv taux naaiv se dongh naaiv norm lingh wuonh mbuo mv zuqc daic, mv zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Hnangv naaic, laengz zingh taux Ziouv Yesu oc nyei domh en-zingh bun mbuo yietc liuz nyei en-zingh oc. Da'yietv norm hoc dauh nyanc singx hnaangx se haaix nyungc? Nyanc singx hnaangx se haaix nyungc oc? Nyanc singx hnaangx gorngv taux haaix nyungc oc? Se benx jangx-hoc, se benx jangx jienv taux Yesu siev ganh weic mbuo oc. Nyanc singx hnaangx naaiv nyei eix leiz se benx jangx jienv taux Yesu siev ninh ganh nyei maengc weic mbuo, zuangx zuiz-mienh oc, zuangx baamh mienh nyei naaiv baamh gen, ninh ganh tutv gorx ninh nyei hungh weic laengz njiec naaiv baamh gen daaih benx dauh baamh mienh, yiem maaz-zoh oc, bun maaz nqaiv congx ninh se weic mbuo oc. Ninh zoux naaiv deix sic, kuv sic se weic mbuo oc. Se jangx taux Yesu siev ganh weic mbuo oc. Yiem naaiv da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 13 mingh lorz 26 oc. Wuov da'nyeic joux waac oc, 23 mbi wuov da'nyeic joux waac. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih, 24, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie oc. Ndaangc Yesu oix jiu ninh nyei maengc bun baamh mienh daaih mingh ding ziepc nzaangc jaax wuov muonz wuov oc, hnangv njang hnoi ninh zuqc mingh ding aqv. Ninh taux ninh ziangh hoc, ninh gong ninh zoux ziangx aqv. Njang hnoi ninh zuqc mingh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Ih muonz ninh liepc naaiv donx singx hnaangx daaih caux jienv sai-gorx mbuo 12 dauh oc, guanh guanh nyei wuov nyanc naaiv donx singx hnaangx mbuox sai-gorx mbuo, Meih mbuo zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. Jangx haaix nyungc? Jangx yie nyei kouv-zingh aqv. Njang hnoi yie zuqc mingh daic weic meih mbuo wuov. Meih mbuo zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie oc. Da'nyeic norm se weic benx jangx-hoc oc. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv nyanc singx hnaangx daaih benx yietc norm jangx-hoc fai benx yietc norm, Janx-Meigaa waac hnangv naaiv gorngv, benx yietc norm point bun mbuo jangx duqv Yesu weic mbuo daic nyei. Yesu njiec naaiv baamh gen weic mbuo oc, benx yietc norm jangx-hoc mbuo nyanc singx hnaangx naaiv. Yiem naaiv 25 yiemc oc. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. Yesu nyanc liuz hnaangx oc, ninh zorqv norm zaanv daaih liuz, zorqv a'ngunc diuv fai grapes oc, an jienv liuz cunv sai-gorx mbuo, Meih mbuo hopv naaiv norm zaanv se weic yie nyei nziaamv oc, beiv taux yie nyei nziaamv liouc cuotv daaih weic fiqv meih mbuo nyei zuiz, maaiz meih mbuo nyei zuiz yiem deic nyuoqc cuotv daaih wuov, mv zuqc ndortv deic nyuoqc wuov oc. Meih mbuo hnangv naaiv hopv naaiv norm zaanv se weic jangx taux yie nyei en oc, jangx taux yie zoux weic meih mbuo. Mv zeiz kungx nyanc hnaangx hnangv, liemh wuov zaanv yaac zuqc hopv oc. I nyungc weic zuqc ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei, ninh nziaamv aengx liouc cuotv fiqv mbuo nyei zuiz nyei, mbuo zuqc zoux naaiv i nyungc oc. Se weic nyanc caux hopv se weic jangx Yesu nyei en zingh. Da'faam se benx mbuo sienx nyei gorn-ndoqv oc. Mbuo nyanc singx hnaangx naaiv benx mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei gorn-ndoqv. Se benx norm gorn-ndoqv dongh mbuo buoqc zaangc nyei gorn-ndoqv, mbuo buoqc zaangc Yesu nyei gorn-ndoqv fai buoqc zaangc Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv oc. Naaiv se longc jienv haic. Zuqc yie mv nangc wuov. Yie gorngv dangh waac camv deix nor, ninh cuotv naaiv. Benx yietc norm gorn-ndoqv mbuo buoqc zaangc nyei zienh oc, buoqc zaangc nyei zienh nyei gorn-ndoqv oc. Naaiv mbuo nyanc singx hnaangx naaiv. Yie naaiv Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 26 yiemc, meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx daaih, maiv dungx la'guaih nyanc Ziouv Yesu liepc daaih nyei hnaangx oc. Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang ih hnoi yaac fih hnangv gorngv mbuox mbuo, dongh mbuo ih hnoi nyanc nyei hnaangx naaiv, mbuo hopv nyei zaanv naaiv oc, bun cing naaic Yesu daic mi'aqv oc. Yesu mv caux mbuo yiem naaiv baamh gen aqv. Dongh Yesu caux ninh yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc, caux sai-gorx mbuo yiem jienv baamh gen ziouc 2000 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo mv gaengh nyanc donx singx hnaangx weic zuqc Yesu caux ninh mbuo yiem. Mv baac mbuo maaih nyanc singx hnaangx taux Yesu, mbuo yiem naaiv baamh gen, Yesu nzuonx tin-dorngh mi'aqv oc, mbuo cingx daaih jiez gorn singx hnaangx. Ngongh daaih oc, ok, dangh gengh mbuo daaih manc tiuv oc. Ok, naaiv Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang oc, mbuo nyanc singx hnaangx deix Yesu mv caux mbuo yiem oc. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei oc, Yesu mv caux mbuo yiem naaiv baamh gen aqv, ninh se yiem tin-dorngh. Bun cing gorngv Yesu daic mi'aqv liuz, mbuo naaic nyanc singx hnaangx mbuo mv zeiz la'guaih nyanc oc. Nyanc singx hnaangx naaic maaih yietv maaih nyeic nyei, maaih eix leiz nyei. Nyanc singx hnaangx naaic, naaiv ninh gorngv taux naaiv se wuov zanc wuov Ko^lin^to jiu-baang naaic ninh mbuo nyanc singx hnaangx naaic ninh mbuo mv zueih yietv zueih nyeic nyei. Ninh mbuo daaih taux daaih hnangv mbuo mbenc jienv singx hnaangx naaiv, wuov zanc nyei singx hnaangx se mv hnangv mbuo naaiv oc, ninh mbuo zoux njuqc lapv. Pizza nor oc, pizza njuqc lapv nor, ninh ziqv ziangx deix liuz lapv jienv, daaih donx jienv domh dieh ndaauv nyei oc, donx jienv ziex lapv ziex lapv nyei. Dangv daic. Liuz wuov ziex lapv ziex lapv nyei oc, meih taux ndaangc nor meih nyanc ndaangc, nyanc daaih zorqv deix njuov naaic nyanc gau beuv nzengc nyei. Liuz a'ngunc wuov diuv naaic, grape juice naaic, ninh an jienv zoux naaiv diuv, a'ngunc diuv hopv naaiv oc. Ninh mbuo daaih dox gau, daaih hopv gau, daaih maaih deix zungv siang-nquin nyei oc. Nqa'haav daaih taux wuov deix za'naaic mv duqv nyanc, mv maaih nyanc oc. Daaih ndaangc deix nyanc nzengc aqv. Ninh mbuo la'guaih nyanc hnangv oc. Ninh nyanc singx hnaangx nyanc benx bo-tong mbuo nyanc nyei singx hnaangx hnangv nyei. Ninh mbuo daaih nyanc hiuv duqv gorngv, o, ih hnoi nyanc singx hnaangx nor, a'hmuangx ninh zungv mv nyanc hnyouv liouh jienv ga'sie, ih hnoi daaih nyanc singx hnaangx nyei. Hnangv naaiv Baulo cingx daaih fiev naaiv zeiv fienx ninh mbuox ninh mbuo, mbuo mv dungx la'guaih nyanc oc singx hnaangx naaic. Mv zeiz gorngv ninh mbuo bo-tong nyei hnaangx nyei. Naaic gengh Yesu lengc jeiv nyei liepc daaih nyanc weic jangx ninh nyei hnaangx hnangv. Mbuo nyanc naaic benx yietc norm eix leiz jangx ninh hnangv oc, benx nyungc gorn-ndoqv jangx ninh hnangv nyei. Hnangv naaic ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo nyanc singx hnaangx mbuo mv zeiz la'guaih nyanc oc, nyanc za'gengh maaih mouz deic nyei mbuo nyanc, maaih vision nyei oc, mbuo nyanc singx hnaangx naaiv. Mbuo nyei vision haaix nyungc? Jangx taux Yesu nyei en zingh nyei vision oc, mbuo nyanc singx hnaangx hnangv nor oc. Da'nyeic norm eix leiz oc, haaix dauh maaih leiz nyanc singx hnaangx? Haaix dauh maaih leiz nyanc naaiv donx singx hnaangx oc? Mbuo mangc gaax haaix dauh maaih leiz nyanc oc. Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo nyei, se dongh sienx liuz Yesu wuov deix hnangv. Dongh sienx liuz Yesu nyei mienh fai sienx liuz Yesu nyei Giduc mienh, dongh deix maaih leiz nyanc singx hnaangx hnangv. Ninh mbuo mv sienx nyei Yesu nyei mienh, ninh mv maaih leiz nyanc singx hnaangx. Sienx nyei fai? Mbuo daaih mingh cunv ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv nyanc. Weic zuqc naaic mv zeiz ninh mbuo gorn-ndoqv aqv. Mv zeiz ninh mbuo sienx nyei gorn-ndoqv oc, ninh mbuo maiv leiz nyanc. Dongh deix yaac maiv leiz nyanc. Se gorngv dongh deix nyanc singx hnaangx nor, nyanc Yesu nyei donx singx hnaangx, liepc daaih singx hnaangx, ninh mbuo nyanc baamz ninh mbuo ganh, baamz zuiz hnangv, nyanc bun ninh mbuo ganh zuqc dingc zuiz hnangv. Haaix dauh nyanc fai hopv yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin. Haaix dauh nyanc naaiv donx singx hnaangx oc, la'guaih nyanc hnangv nyungc. Beiv taux yie la'guaih nyanc, beiv taux zieqv maiv duqv Yesu nyei sin. Nyanc naaiv se beiv taux Yesu nyei sin oc. Naaiv norm njuov naaiv dongh Yesu nyei, zuqc mienh mborqv fai zuqc mienh zoux ziex nyungc siouc kouv, zuqc mienh fitv taux ninh nyei sin, mborqv gau butv mbiuz nzengc, dangx nzengc, nziaamv siqv nzengc, liouc cuotv mbuo liemh zieqv maiv duqv Yesu wuov. Dongh naaiv norm en zingh aqv, mienh nyanc yaac zieqv mv duqv oc. Hnangv nor nyanc bun mbuo ganh maaih zuiz oc. Hnangv naaiv mbuo nyanc singx hnaangx mbuo zuqc zieqv duqv mbuo nyanc weic haaix nyungc oc. Ninh nyanc yaac hopv bun ninh ganh zuqc dingc zuiz ni. Ninh la'guaih nyanc, mv zeiz gorngv nyanc weic oix laengz zingh Tin-Hungh, la'guaih zorqv daaih la'guaih nyanc. Nyanc taux beuv, nyanc taux zungx nzengc. Nyungc mienh naaiv nyanc bun ninh ganh dingc zuiz weic zuqc ninh nyanc mv maaih reason, mv maaih mouz deic aqv. Hnangv naaic mbuo nyanc singx hnaangx mv dungx la'guaih nyanc oc, maaih eix nyeic nyei, maaih eix leiz nyei. Ko^lin^to 11, da'yietv zaang 11 yiemc 29 oc. Naaiv gorngv taux naaiv oc. Da'faam nor, eix leiz se mbuo hnangv haaix nor mbenc mbuo ganh weic nyanc singx hnaangx oc. Mbuo hnangv haaix nor mbenc mbuo hnyouv fai mbenc mbuo nyei maengc daaih weic nyanc singx hnaangx. Mbuo hnangv haaix nor nyanc, mbuo hnangv haaix nor mbenc mbuo ganh, nor biux mengh gorngv mbuo maaih leiz nyanc singx hnaangx. Yiem naaiv da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 27 lorz 28 oc, mbuo nyanc singx hnaangx se hnangv nor oc. Weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei zaanv hopv, wuov dauh se baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. 28, dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc cingx daaih nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv oc. Hnangv naaic jang mbuo gorngv jiex nyei, mbuo mv zeiz la'guaih nyanc oc. Se gorngv haaix dauh la'guaih nyanc oc, nyanc yaac mv maaih nyungc eix leiz fai nyanc yaac mv hnamv taux nyungc, nyanc weic ganh duqv beuv nor, ninh nyanc se weic baamz zuiz oc. Bun ninh ganh baamz ninh ganh zuiz naaiv se bun ninh ganh zuqc dingc zuiz hnangv. Nyanc norm njuov se nyanc dorngc, nyanc dorngc Yesu nyei sin oc. Baamz zuqc Yesu sin, maaih hopv naaiv se baamz zuqc Yesu nyei nziaamv oc. Hnangv naaic 28 ninh se daaih porv mengh mbuox mbuo gorngv, ndaangc mbuo oix nyanc oc, mbuo zuqc zaah mbuo ganh ndaangc oc. Hnangv nor zaah mbuo ganh, zaah mbuo ganh gaax, yie gorngv haaix nyungc dorngc Tin-Hungh fai yie zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh a'hnoi fai nyei hnoi oc, last week fai nyei hnoi norm hlaax fai oc, yie zoux haaix nyungc dorngc liuz, fai yie gorngv haaix nyungc dorngc nyei mienh muoz fai jiu-baang doic fai fu'jueiv auv-jueiv oc, hemx haaix dauh fai oc. Se gorngv mbuo yie maaih hnangv naaic nor, yie zaah ganh liuz yie daux gaux, daux gaux tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mienz cuotv mbuo nyei zuiz liuz, mbuo lomh nzoih juangc jienv nyanc singx hnaangx duqv nyei. Mv baac weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv oc, mbuo yiem naaiv zuiz nyei lungh ndiev naaiv, nzunc baav naaiv mbuo mv zeiz baac baac zoux dorngc lorqc, mv baac mbuo caux bouc zoux mbuo liemh mv hiuv oc. Mbuo zungv zoux dorngc nyei oc. Hnangv naaic norm-norm ziangh hoc ninh mbuo zungv dorngc nyei. Hnangv naaic mbuo cingx daaih zuqc daux gaux liuz tov Tin-Hungh guangc liuz mbuo nyei zuiz, mbuo lomh nzoih juangc jienv nyanc singx hnaangx. Se gorngv mbuo kungx zuov taux yie haaix norm hnoi fai haaix norm hlaax fai oc, fai yie mv zoux dorngc yietc nyungc liuz aqv, yie cingx daaih nyanc singx hnaangx nor, mbuo naaiv yietc seix mienh maiv haih duqv nyanc singx hnaangx weic zuqc mbuo norm ziangh hoc mbuo dorngc nyei oc. Meih haih hnangv naaiv nor mbenc meih ganh oc. Meih haih hnangv naaiv nor mbenc meih ganh. Hnangv nor mbenc oix zuqc zaah ganh ndaangc. Da'yietv, zaah ganh nyei hnyouv ndaangc gaax, yie zoux dorngc jiex haaix dauh fai a'hnoi fai nyei hnoi oc, zoux dorngc Tin-Hungh. Zaah liuz mbuo zuqc daux gaux weic bun Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc. Dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc cingx daaih nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv oc. Mbuo gorngv jiex nyei, mbuo hnangv nor mbenc mbuo ganh oc. Da'nyeic, nyiemc ganh nyei zuiz oc. Mbuo zaah liuz mbuo ganh maaih zoux dorngc haaix nyungc, mbuo ganh nyiemc, zuqc nyiemc mbuo ganh nyei zuiz. Yiem naaiv da'yietv Yo^han da'yietv zaang da'juov yiemc oc. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Maiv gunv mbuo jiex daaih mbuo zoux dorngc nyei ndongc haaix oc, ndongc haaix camv fai ndongc haaix njuqc oc, mbuo nyei zuiz naaic, fai ndongc haaix nongh zoux dorngc nyei jauv naaic, se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei nyiemc bun Tin-Hungh oc, nyiemc mbuo nyei zuiz Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nor, Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv baengh fim nyei yaac guangc mbuo nyei zuiz bun mbuo, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Maiv daan guangc mbuo zuiz oc, fioux mbuo cing-nzengc daaih benx ninh nyei cing-nzengc mienh oc, cing-nzengc baeqc fingx. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih maaih buonc juangc jienv nyanc singx hnaangx oc. Aengx fongc horc ganh bun Tin-Hungh oc. Mbuo zaah mbuo ganh, mbuo ganh zorqv mbuo nyei maengc naaiv fongc horc bun Tin-Hungh aqv. Nyei maengc naaiv yie jiu bun Ziouv aqv. Ih hnoi yie jiu bun meih liuz, meih dorh yie, meih dorh yie yangh haaix, meih hnangv haaix dorh yie, yie hnangv haaix gan meih. Mbuo fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh oc. Yiem naaiv Lomaa 12 zaang da'yietv yiemc oc, Baulo fiev bun taux Lomaa Zingh nyei jiu-baang oc. Ninh hnangv nor gorngv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Baulo gorngv mbuox Lomaa jiu-baang oc, Tin-Hungh hnamv haic mbuo oc, mienh muoz aac, gorx-youz aac. Hnangv naaic yie tov meih mbuo, Baulo gorngv, yie tov meih mbuo ih hnoi fih hnangv nyei. Baulo tov taux mbuo oc, zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh, se beiv taux hnangv yietc nyungc ziec nyei ga'naaiv, maaih maengc nyei wuov, Tin-Hungh a'hneiv nyei wuov, ziec nyei ga'naaiv se wuov, maiv maaih dorngx nqemh nyei, ba'gi yungh naaic junc nyei, maiv maaih waaic fangx nyei ba'gi yungh. Hnangv naaic, maaih maengc ga'naaiv zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh zinh ndaangc loz-hnoi naaiv ninh mbuo zorqv naaiv deix ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh. Mv baac ih zanc Yesu nyei lungh ndiev yietc zorqv mbuo ganh ziec bun Tin-Hungh, se benx naaiv deix cing-nzengc nyei ga'naaiv oc, benx maaih maengc nyei ga'naaiv, hnangv zinh ndaangc ninh mbuo ziec bun Tin-Hungh naaiv se horpc nyei oc. Hnangv naaiv mbuo ziouc benx zien-zien nyei buoqc zaangc, zien-zien hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Da'feix oc, zorc mbuo caux gorx-youz jiu tong nyei jauv oc. Zorc meih caux yie, mbuo lomh nzoih zorc mbuo, yie caux meih zoux dorngc nyei jauv oc, fai meih gorngv dorngc yie, fai yie gorngv dorngc meih, liuz mbuo lomh nzoih zorc zoux horpc mingh, gorngv sung gorngv horpc mingh oc. Mbuo gorngv sung gorngv horpc nor, mbuo caux Tin-Hungh naaic yietc horpc mi'aqv. Gorngv mbuo mv gorngv sung gorngv horpc nor, meih dorh mbu'ziex dauh junc nyei ba'gi yungh dorn fai ngongh dorn aqv, nzueic mv maaih dorngx wuov nqemh nyei, mv baac meih dorh mingh bun Tin-Hungh, Tin-Hungh mv zipv mbuo nyei. Ndaangc mbuo oix fongc horc mbuo ganh bun Tin-Hungh, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei nyiemc mbuo zuiz, dongh mbuo caux gorx-youz maiv horpc nyei jauv naaiv zorqv nyiemc gorngv sung liuz mbuo daaih mingh caux mbuo nyei gorx-youz maaih buonc fu-sux Tin-Hungh oc. Yiem naaiv Matv^tai da'5 zaang 23 lorz 24 oc. Hnangv naaiv nor se gorngv meih dorh ga'naaiv mingh ziec, hnangv naaiv nor se gorngv meih dorh ga'naaiv mingh ziec-dorngh oix ziec bun Tin-Hungh, mv baac taux wuov jangx zuqc meih nyei gorx-youz maaih haaix nyungc caux meih maiv horpc, oix zuqc zorqv meih dorh mingh nyei ga'naaiv an jienv ziec-dorngh ga'hlen, mingh caux meih nyei gorx-youz gorngv horpc, gorngv sung liuz, cingx daaih dorh meih nyei ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh. Dongh meih dorh mingh fongc horc nyei ga'naaiv naaiv oc, fai ih hnoi naaiv mbuo dorh zinh nyaanh daaih fongc horc bun Tin-Hungh naaiv, ndaangc mbuo fongc horc naaiv mbuo jangx gaax, mbuo caux haaix dauh naaic maiv horpc oc, maaih haaix nyungc sic ninh mbuo caux ninh gorngv sung oc. Naaiv zinh ndaangc nyei loz-hnoi nyei jauv se jienv nyei. Gengh jienv nyei. Se gorngv mbuo mv hnangv naaiv zoux nor, meih fongc horc nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh naaic mv zipv, Tin-Hungh mv laengz oc, Tin-Hungh mv buatc meih nyei oc. Mbuo zuqc ei naaiv oc. Hnangv naaiv mbuo gorngv sung caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo nyei doic gorngv sung liuz mbuo cingx daaih maaih buonc fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh oc. Naaiv da'feix norm, dauh horpc zuqc haaix zanc nyanc singx hnaangx caux ndongc haaix maqc. Horpc zuqc haaix norm ziangh hoc haaix zanc mbuo nyanc singx hnaangx oc, yaac nyanc ndongc haaix maqc, ndongc haaix saa, mbuo cingx daaih nyanc oc. Yiem naaiv Gong-Zoh da'2 zaang 46 yiemc oc. Ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv yaac yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov. Ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv, lomh nzoih a'hneiv, longc nzengc hnyouv zoux. Zinh ndaangc ninh mbuo gong-zoh mbuo nyei lungh ndiev oc, ninh mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz yiem zaangc Tin-Hungh biauv se wuov hnangv wuov zanc wuov gitv lungh ndiev nyei leiz-baaix dorngh naaic se benx yietc norm dorngx ceng zaangc Tin-Hungh liuz, benx yietc norm dorngx naaic ninh mbuo yiem nyei benx biauv oc. Mv zeiz hnangv mbuo naaiv leiz-baaix dorngh ganh maaih leiz-baaix dorngh, biauv ganh maaih biauv nyungc. Weic zuqc wuov norm naaic ninh mbuo gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo mv maaih hnangv naaic oc. Ninh maaih norm yietc hnangv guaax horngc wuov mbuo yiem biauv oc, ga'ndiev horngc zoux leiz-baaix, mv baac ninh mbuo zungv juangc norm dorngx yiem naaic ninh mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz gapv jienv nyanc, nyanc hopv oc, gapv jienv maeqv njuov nyanc se weic laengz zingh taux Yesu nyei en-zingh. Ninh mbuo zoux naaic ninh mbuo yaac za'gengh a'hneiv nyei zoux oc, longc nzengc hnyouv zoux oc, nyanc za'gengh zueih yietv zueih nyeic nyei zoux oc, zueih yietv zueih nyeic nyei nyanc. Mv baac mbuo ih zanc naaic mbuo Alaska jiu-baang oc, mbuo duqv dingc daaih nor, yietc hlaax nyieqc naaic mbuo nyanc yietc nzunc, longc daauh norm leiz-baaix oc. Hnangv ih zanc naaiv oc, daauh norm leiz-baaix naaiv mbuo nyanc singx hnaangx. Nyanc saa nyanc maac mv longc jienv oc. Nyanc saa nyanc maac mv longc jienv. Mv baac se gorngv mbuo ba'laqc nyanc saa jiex ndaangc, mbuo zungv mbu'ndongx naaic mbuo zungv la'kuqv Yesu nyei en-zingh nyei wuov. Se gorngv mbuo ba'laqc nyanc maac zungv yaac kouv nyei oc. Norm อาทิตย์ nyanc mbuo yaac kouv nyei nor, nyanc saa nyanc maac naaic mv longc jienv oc. Longc jienv naaic mbuo oix zuqc nyanc weic jangx taux Ziouv Yesu nyei en-zingh. Naaiv mbuo longc jienv dongh naaiv oc. Hnangv naaiv mbuo Alaska jiu-baang mbuo dingc daaih oc, yietc hlaax nyieqc mbuo nyanc ninh zuqc longc daauh norm leiz-baaix. Yiem naaiv Lugaa 22 zaang 19 lorz 20 yiemc, Yesu zorqv juov daaih laengz zingh liuz, Tin-Hungh ziouc maeqv nqoi bun sai-gorx mbuo yaac gorngv, Naaiv yie nyei sin, se weic meih mbuo siev nyei. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie oc. Ndaangc Yesu zuqc maaic wuov muonz ninh zorqv norm njuov daaih laengz zingh liuz yaac bun nqoi sai-gorx mbuo lomh nzoih dorh mingh nyanc, weic bun ninh mbuo oix zuqc hnangv nor mbuox ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv mbuo nyanc singx hnaangx se weic mbuo ei jienv Yesu paaiv nyei waac oc. Nyanc liuz hnaangx, Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex siang-ngaengc waac, se weic meih mbuo liouc cuotv daaih. Se weic meih mbuo liouc. Ih hnoi meih mbuo hopv naaiv norm zaanv se yie nyei nziaamv oc. Beiv taux yie nyei nziaamv duqv liepc jiex siang-ngaengc waac oc, se liouc weic meih mbuo liouc cuotv, se fiqv meih mbuo nyei zuiz. Yie daic div meih mbuo, yie daic div nyei nziaamv liouc cuotv div meih mbuo, maaiz meih mbuo yiem yiemh gen fai deic nyuoqc cuotv daaih oc. Meih mbuo ih hnoi meih mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv zuqc mingh yiemh gen, se weic yie naaiv norm, weic yie nyei nziaamv oc. Mbuo nyei Ging-Sou nzengc mbuo naaiv, mbuo aengx bun mbuo aengx wuov, daaih jangx taux deix jangx mbuo hoqc jiex daaih nyei oc. Da'yietv norm hoc dauh eix leiz se nyanc singx hnaangx se haaix nyungc oc? Nyanc singx hnaangx se haaix nyungc? Se benx jangx jienv taux Yesu siev ganh weic mbuo oc. Nyanc singx hnaangx se jangx jienv Yesu siev ganh nyei maengc weic mbuo oc. Da'nyeic norm eix leiz se haaix dauh maaih leiz nyanc singx hnaangx? Haaix dauh maaih leiz nyanc singx hnaangx oc? Se kungx dongh sienx liuz Yesu wuov deix hnangv oc. Kungx dongh sienx liuz Yesu wuov deix hnangv maaih leiz nyanc singx hnaangx. Da'faam norm mbuo hnangv haaix nor mbenc mbuo ganh weic nyanc singx hnaangx? Mbuo haaix nor mbenc mbuo ganh weic nyanc singx hnaangx? Oix zuqc zaah ganh ndaangc. Mbuo gorngv jiex nyei oix zuqc zaah mbuo ganh nyei hnyouv ndaangc, gaax mbuo maaih haaix nyungc zoux dorngc fai jiex daaih oc, mbuo tov zuiz, tov Tin-Hungh guangc gau mbuo nyei zuiz liuz mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx. Da'feix norm oc, horpc zuqc haaix zanc nyanc singx hnaangx caux nyanc ndongc haaix maaz? Mbuo gorngv jiex nyei, yietc hlaax nyanc nzunc oc. Mbuo Alaska jiu-baang yietc hlaax nyanc nzunc, daauh norm leiz-baaix oc, mbuo nyanc singx hnaangx. Ih hnoi nyei dauh se singx hnaangx oc. Jangx jienv nyanc singx hnaangx se jangx taux Ziouv Yesu nyei en-zingh siouc kouv weic mbuo nyei zuiz, weic mbuo dauh dauh zuiz-mienh oc. Mbuo nyanc se hnangv nor. Da'nyeic weic jangx taux Ziouv Yesu laengz daic div mbuo. Nyanc singx hnaangx jangx taux naaiv norm en oc, ninh laengz daic div mbuo. Maiv haaix dauh daic div duqv mbuo oc, Yesu ganh daic div duqv mbuo hnangv. Da'faam nor, haaix dauh sienx kaux Yesu wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc oc. Da'faam nor, haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh nyei yietc liuz nyei maengc se dongh mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc oc. Yiem naaiv Yo^han da'faam zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo tov mbuo lomh nzoih sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn se dongh Yesu Giduc, dongh wuov daic yiem naaiv baamh gen ding ziepc nzaangc jaax, nyunc daaih ding ziepc nzaangc jaax weic mbuo wuov dauh oc. Gorngv mbuo sienx naaiv dauh nor, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, se duqv mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz nyei maengc oc, yiem wuov tin-dorngh oc. Hnangv nor mbuo wuov faaux oc, dorh singx hnaangx oc. Duqv gaengh, mbuo nyanc liuz singx hnaangx mbuo daaih juangc jienv baaux. Nyanc liuz singx hnaangx mbuo daaih juangc. Ok, nor yietc duqv nyei. Mbuo yietc zungv caux jienv mbuo cuotv qiex baaux yiem naaiv 291 nor. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zorqv norm njuov daaih, dorh ziex Tin-Hungh liuz maengx nqoi daaih, bun zipc mingh nyanc naaiv beiv taux yie. Ganh nyei buonv-sin maeqv bun meih mbuo. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih. Weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zorqv norm zanc daaih, yaac fih hnangv nyei dorh ziex Tin-Hungh. Liuz gorngv naaiv se yie ganh nyei nziaamv, zuqc liouh cuotv daaih weic maaih meih mbuo. daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie hnamv taux Ziouv Yesu, duqv liepc jiez daaih naaiv donx singx hnaangx. Yie oix dor-ziec Njoux Ziouv Yesu, zoux peix fuqv haic ganh daaih weic yie, bun yie maaih buonc yiem wuov tin-dorngh. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih. Weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Aa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh. Mbuo yietc zungv daux gaux. O yie mbuo zien norm lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo dor-ziec Ziouv yaac bun yie mbuo maaih norm norm qangx, bun yie mbuo maaih norm ziangh hoc se weic Ziouv nyei en. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv guangc jienv tin-dorngh njiec naaiv baamh gen daaih ziouc ziex nyungc kouv, zuqc mienh mborqv, zuqc mienh tuiv wuom nzueic hietv, zoux ziex nyungc saaux yaiv nyei sic bun Ziouv, mv baac weic zuqc Ziouv korv-lienh yie mbuo, Ziouv cingx daaih njiec naaiv daaih div yie mbuo, daic weic yie mbuo. Ziouv, dor-ziec Ziouv daaih yie mbuo yaac oix yietc zungv ei jienv Ziouv nyei waac paaiv nyei leiz zoux. Yie mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx weic jangx taux Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, yaac oix hopv naaiv norm zaanv se jangx taux Ziouv liouc Ziouv nyei nziaamv cuotv daaih maaiz yie mbuo zuiz-mienh, fiqv yie mbuo nyei zuiz, yaac bun yie mbuo duqv bungx nqoi, bun yie mbuo duqv hingh jiex daic nyei qaqv. Yie mbuo dor-ziec Ziouv nyei en, Ziouv nyei korv-lienh oc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh daaih yie mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.